Hello guys, welcome back to another video. In this video, I'm going to take you guys to my college campus. So let's stretch up into our video with one, two, three. So let's start from the main gate. Etu tu main gate ase, the main entrance. Etu tu aro main block ase. Yate ki ki ase koile yate library ase, office ase, aro classroom khan ase. Etu sob mila laga building ase etu. Aro etu building toh master degree loa khan laga ase, M.Div aro M.Th loa khan yate buhi. Aro etu tu bachelor khan la dorm ase, yate B.Th aro diploma degree loa khan etu ghor te buhi. Aro etu wala toh girls dorm ase, yate maiki khan yate buhi, maiki khan buha laga building ase etu. Aro etu toh dining hall ase, bhat kha jaga. Aro etu la toh guest house ase. Aro etu la toh orphanage boys hostel ase. Yate papa ma nathaka bacha khan yate buhe. Aro etu toh president laga ghor ase. Etu college founder aro college laga malik ghor ase etu toh. Aro etu toh chapel hall ase. Aro Campus Baptist Church ena bi koi. Yate jama kurina moikhan chapel koi. Aro etu la toh chutu hoile bi yate kha lua sob pai. Toh etu toh Grace Canteen ase. Aro etu toh football ground ase. Football ground hoile bi cricket bi khile, volleyball sob etu jaga te khile. Aro etu la bi orphanage girls hostel ase. Papa ma nathaka bacha khan yate buhe. This is all about my college. If you are interested to study the living word of God in this institution, visit sibbc.org website, and I'm ready to help you guys. For more details, check out the description below. Etu video ke sai dia nimite ekdam khushi pai ase, aro apni khan madad lagise koile description te check kuribi, aro moi la contact tate ase, tate call kurina moi ke kobo pare. So thank you so much for watching and see you guys in the next video.